Wa akong sikreto, nguya kung maaraman mo. Haloy kong pigtatago, inipititios ko. Habang naghahaloy, lalong nagdadakol. Sa parte kang lubot, may mga nagurutol, nagburukol-bukol. Nagpa-check up ako sa siga, ki Dr. Asada, kang sa iyang minaanan, si Doc Kinulbahan. Dainan ni Doc mabilang, halos matakluban, ang sakuyang kulugo sa lubot grupo-grupo, garong mga munggo. Ang pagkakatakutan ko, pag nahapros ini kang darling ko, ang sakong lubot delikado, baka pasuon niya kang Malboro. Lintian na kulugo ka, si darling ko bad trip na. Ang kulugong iyan, garong-harong kang putsukan, malindok pag nakaptan. Arriba! Cha-cha! Ang pikakatakutan ko, pag nahapros ini kang darling ko, ang sakong lubot delikado, baka pasuon niya kang Malboro. Lintian na kulugo ka, si darling ko bad trip na. Ang kulugong iyan, garong-harong kang putsukan, malindok pag nakaptan. Ang kulugong iyan, garong-harong kang putsukan, malindok pag nakaptan. Ang kulugong iyan, garong-harong kang putsukan, malindok pag nakaptan.